Githagathago kiria gikoretwo ruhonge-ini rwa urigitani kwa ihinda riu ni gicungireirie gutharara kwa mihango ya kuheana motungata ma urigitani kundu gutiganite kuria kuhutitio ni migomo ya arigitani ya ikiro ngurani, na gukoretwo na miario gatagati ka ngwataniro cia arigitani na thirikari ya kugeria kuhorohia mathina maria mari ruhonge-ini ruru, ona gutuika gukinyaniria na riu manathi no marathii na mbere na mugomo wao undu umwe na clinical officers. Riu thirikari cia ikiro cieri cikiurio kunanira njung'wa na gwetha kihonia. But we urge you, Honourable Minister of Public Service, please sit down with our nurses and our health technicians, mukubaliane ili wananchi wasiumie, kwa sababu nurses wakiwa strike, mtu akiwa mgonjwa, that's like a death warrant. Sort out, hata huko Nairobi tumeambia national government they must also deal with the issue of our people. Gatagati-ini ga kiumia giki thirikari cia kaunti kugerera muikariri giti wa kanjo yao uria nowe governor wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya ni augire ati gutiri undu kaunti cingihota kwiribariba na gukinyaniria uria arigitani marenda hoka ni nyongerera ya mishara. Ona gutuika seneta wa kaunti no ya Kakamega Cleopa Malala aronekana guthie mugaru na gavana wake, agitetera arigitani na kuuga ni mabatie kuongererwo mbeca makiria kuringithania na ugwati uria ukoragwo makuriire maitho wira-ini wao. Zimeissue orders zinasema kwamba hii strike wasiende strike, wakienda strike itakuwa illegal. Tujaribuni jameni, if we can get a solution, a win-win solution so that our people don't continue suffering, especially tukiwa na mambo ya COVID, tuone vile tunaweza kusaidiana. Najua mwanako mvurutano, but put all your skills. Chairman, governor, tulikuwa ma-governors na wewe, you have a lot of skills. Wangamati pia finance, is this finance or kaeni tukubaliane so that we can give success to our people. Ona kuhanoro uguo thirikari cia kaunti ni ciuritio gwikirira na njira nene hari kuigithia macini cia kuheana utungata wa urigitani, na niguo gutigirira bururi ni wihariirie makiria hoka ni kung'ethanira na king'uki kia murimu wa COVID-19. Na maya magithii na mbere, murimu wa COVID-19 no urathii na mbere na gutamba bururi-ini, na ihinda-ini ria mathaa 24 andu angi 223 nio mekiritwo mukonde gukorwo marwarite, na gukinyiria ithabu ria arwaru othe 99,082. Ihinda-ini riu andu angi eri ni makuite kumana na murimu uyu, na gukinyiria ithabu ria aria matoretio ni ndwari ino nginyagia 1,728. Andu 646 ni marathii na mbere na kurigitwo mathibitari-ini matiganite guku bururi-ini, guku andu 29 mari ward-ini cia ICU, na waria maraheo rira ari ni andu 14. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri.